Bini bisingtwino chwng kokrok khlainai. Norok puilani hake paithak jora kaham kwrwngthai khlai tongjabaidi. Tei Chwng tabukni bisingo no tini joining program no chwng chengsawi rinai. Je rajyo sorkar BJP IPFT ni sorkar bai norok thokaijak tongmani, je lai thangnai CPM sorkar bai norok thokaijak tongmani, 25 bosor Bamfront sorkar bai chini o Kalyanpurni wngwi chwng. Nagar Panchayat ni 42 family borok BJP yakarwi tini Tipra Motha o phaikha ebong 142 voter borok bai phaijak. O lamsokmani pandao chwng tini oro uposthit tongo chini borom gwnang EM Komol Koloi ebong chini TWF ni state leader Monihar Debbarma ebong oro BJP ni no khoroksa member tongmani bo, bini member no yakarwi bo Tipra Motha o hapjak. Kwbangma oro 142 voters tini phaikha. Phai nischoi omo Kalyanpur Bidhan Sabha Kendro o Tipra Motha phainai chongmari o jitinani bwkhago himwi tongo hwnwi chwng uansugwi mano. Hambai. Rokno onekno hambai ma rwo, kok sana jora rima bai. Ang bigoto chwng CPM sorkar chai thangphuru bo chwng chini Tiprasani kunu chwng develop maya, mane chini Tiprasa banchinani kunu lama uddog maya ni bagwi BJP double engine sorkar phaimani pore chwng obo do chini poriborton no chini Tiprasa bukung bara rokni bagwi. Hingke obo bo chini poriborton nukjaya ni bagwi ang tini mo Tipra Motha Bubagrani netritwe Bubagra je naikolma bai ang o jaga mo Tipra Motha o banakma rok. BJP ni nwng bo poto tong? Ang BJP ni member Santinagar GP, Khowai RD block ni bising khopjak tongnai. Nini bumung khe? Ani mung Jagat Kishore Debbarma.